Get ready with me para ir a desayunar con mi hermano después de estar casi 6 años sin hablar. No sé ni qué voy a poner. No tengo idea. Mira el revolú que tengo. Hi, baby. Hi, baby. Con este pantalón, todavía no sé qué camisa ponerme. Para hacerle el cuento largo corto, mi hermano y yo no nos hablamos hace 6 años. ¿Por qué? Desde que mi mamá falleció hace 8 años, yo siento que él le hizo tanto daño que siento que muchas de las cosas que ella pasó fue por culpa de él y por eso le dejé de hablar. Para los que se preguntaban, porque siempre hay alguien que se pregunta. Esta camisita, pero pues para hacerle el cuento así, y pues hace 3 años que mi papá falleció, hace 6 años que mi mamá falleció, y pues es un nuevo año. Yo siento que pues solamente quedamos mis hermanos y yo. Hay que empezar a perdonarnos entre nosotros, porque si no, vamos a terminar más solo de lo que estamos ya. Así que no sé si ponerme esta camisita o no. ¿Qué ustedes creen? ¿No? ¿Sí? ¿No? ¿O me la amarro así? No sé, verdaderamente creo que me la voy a dejar abierta así. Y me voy a poner unos zapatitos. No sé qué zapatitos me voy a poner, pero me voy a poner unos zapatitos y esto. Déjame ver cómo se me ve. Este reloj que me regaló mi esposo. Y esta sortija. Que alguien me explique por qué mi sortija se puso así. O sea, supone que no se pongan así, no sé. ¿Qué me recomiendan para poderla limpiar? Si es que se puede limpiar, porque verdaderamente, miren. Perfumito. Y me voy a soltar el pelo porque, como saben, yo no me maquillo ni nada. Porque si no me tardo 10 horas más. Y tengo 3 niños, así que... Y... voy a buscar qué zapatos me voy a poner. Tengo estas Adidas. Yo creo que son las que me voy a poner. Tengo un poquito sucia, pero me las voy a poner así. Y me voy a estar dando que sea un poquito de lip porque tengo los labios secos y esto. El outfit, rito, chiquitito, moncito, no sé los chiquitos que les dije, y así. Quiero mi brazos, y yo, dile, linda. Dile, linda. Sí, dile, todo sunny, dile, todo sunny. Dile, bye. Dígale, bye. No, ¿qué tú crees que venden aquí? Déjame ver. No, la mesa no, aquí. Pepa. Sí. Viene de cama para esto, yo después. Ya queda puro pancake. Veo que no come más nada. Solamente come. Ah, pues sí, yo paso.